veao Pei se feao O momoli mai se nuku mamao Manatu I fo Ilo uloto Ia o fili male poto Toi manatua La tafe ngainga Na o iyo e ya oe E muta onolo ualofa E pele oe Ilo ufatu Olo umana o te nofoma O lau Yesu lea Na e fina umai ai Lea ua tawaa e tasi e whaia Mea umai te whiawhia ai Lelio Yesu keriso O te muli muli ia O ia lavolo umatai O e ya Yesu ile ta amilinga ole wili Na walunga Olo walofa Na e ya ilava iya sufuma Malule sabi Wanso alea Manino puna bai Watilo pia leliti tai Wa e mauia Ole masani Neolanga saso ona fenumia O lau Yesu lea Na e fina umaiai Lea ua tawaa e tasi e whaia Mea umai te whiawhia Lelio Yesu keriso O te muli muli ia O ia lava o lo umatai Tadu lo talo O lau Yesu Ia nei tai au fau I le oli ma le whiawhia o mātou loto Tai au manino, tai au totoa, tai au ia o le alofa, ma le anga le lei o la wafio. Sa mato ia ilunga o moenga, o tō whanga o lau whanau. Wa e tei mai mato i le aso fau, ma le tai au fau. Hallelujah. Whamalo longa fau. Hallelujah. O wa benga whawhawina I lea taimi, ma lea taimi. Pe a mātou wa ai lungo le ala sa mātou wa ngai mai ai le li ia I le pisi o lungo le freeway ma le motorways. Ai mātou te whaktai I la wafio le liso se wa engo le nei atunuu. Mātou te iloa le li ia whatumulia le li ia I tai ao whape nei. I wa ainga le li ia I le sawa. Ai mātou te whaktai. Sau wina mei ai lau whanau I le mana o le toto le tamai mamoe. Fo ia I o mātou loto e vivi I ma wha manulo suafa I o wae. Le ta mao lo mātou wali I o Yesu keriso. I lo wanga le lei sili ese. I al nei tai ao. Ma wawino al pokalame. Ma le upu fola ma le tala inga. O le malo la wafio le tala le lei. Hallelujah. Bala au iso o se tafa o maua mai ai le nei pokalame. Mātou te talo I lau fio iai lo wanga lele. O aise o iai se maa il tino whamalo lo I lau upu. O aise tase o ini maftianga malo lo whamawhana whana. Ma whamaise iau o fionga ma mana lo mātou tama.
o le areto male waina. Haleluia, molo mato unga lala lo mato chama. Ia tutu lima le afi, ala ile nganga pa ia. A wina atu le afi o le nganga pa ia fa malosi ma ia lau fa unga. Ilunga o lau whanau. Iu me uma I lau vi inga. Ona o lau suafa Yesu. Amene, amene, amene. Ia whatalo whatu li tai au. Males fo mai. Ala I whangunga lei. Upo masani ai le tai au. Male tai au ta alofa lava. I le pa ia mawalunga. Hallelujah. O na le tua I le ngata fo ilea. O le mai mo whafonga ale whanau o le atua. Ia o whai tatou maua nei. Whasoa nei tai au. Tatou whamalosi o tatou. Hallelujah. Tatou tutu lima pa tatou whianga le ia ala ia fionga ma mana le atua. Whatalofa I le atafa. Ma le I tua le kelope. Ia o mwhai o na o. Toi whatalo watu le aingo o le word of new life. Hallelujah le tai au. Pero sepa o atu I tiperia. Vi ia le o wina atu tatou whasalonga po tatou pokalame. Ile au nanga I tono le Global Kingdom TV I New Zealand nei I mangele. Ia peo na auna e le uso ia preta ia Vaitele le uso auna. Hallelujah on se abano fa ina maua ia au wina I pe le fionga pa ia le tua tatou te whamalo si ai. Vi ia le tutu lima le afi. Au wina atu I tono mangele nei. Hallelujah. Ile mangala le ka ua Title Street. Hallelujah. O e fa wa tauna e maua mai. Vi ia leli. Ia ile anga le lei o lau fio au ia nei vai aso nei, ma le vai aso. Ia na tu ua lea hanga ia tu Wellington ile aso lofu lima po le aso lulu. Vi ia le tua, praise God. Ia le whailua I fo I maanai a inga. Ia nga ta fo le maftanga pe ona iai nai. Hallelujah le maftanga. Praise God. Wellington alfana wale tua. Ia vi ia le li ia la solo fulima la malanga to Wellington ia ona Jamie nei. Hallelujah ia o tato ia ile nei tai au fa o wino tato pokalame. Tutu lima la fatalo vatu ile usunga tai ilu manai. Matautia mal flutua ia senati ia o abaile ainga. Eu te le fa po me tato veilo ile sa. Fato atu lotu la sa no te loa. Agora fala vela foi ia o ele e ai por kala fita ia ma o e mole mo nga ngue tu te faiba ia ale foi taua foi nei te ia o mau se abanoa ia fa so atoi fatalo tontina ia hana praise God male ainga mafuta mai Samoa ia mau talo lo ia le foi sabato mau talo na po ia man wia o so le faftai mortalo faftai foi mole autatalo ale arise and shine. Mai persepa o atu I tiperia. Vi ia le li fa manuia le ngata fo ile le autotalo water flows ministry. Hallelujah wherever around the world. Hallelujah. Ia patalo fa tu fo ia te autotalo mai karai stete ia mai Wellington ia vi ia le li atone feilua I stay a talavera. Ia vi ia le li Tars mutasi o watu ine va lele le asolulu ia taunu watu ina ile se fululua vi ia le praise God ia le tua ia ile anga le le tua ia le pa ia le tua stato ainga I Wellington family atu le tua meis male maftanga tina faifi au ia palepa ia ma auto uma tamara ma auto uma lama nauru vi ia le praise Angelina Sangala ngalu male mana Angelina ia le tua na itina uma tofi ia faith petau praise God ia o sol martinele tine ia ora kingele pe foi le onga to tonu o ia fe ai vi ia le tua ia ile na lei fa manuia vo le tua fa fonga anga a setato ainga foi na itina talo tonu o au kilani nei vi ia le li ia fa salamasina henli fa manu ya tu le tua ya te ol nei tai au lo wala fa il nei tai au ia po au tu te mo favor o kalma maun mega travel quite
Trai pa kulunga le va a ruakul ka bale alu le a inga fitu tu la oka malo le alo foi le atua malo foi fa totoa vi ia le li ia fa tala va tu le sunga le I white fi fa kali kali ko skel fongi ali soli I fa le lei tala va Evelyn o vi ia le atua fa talo fa tu voi pena fu haleluya malo tapua ele ngata fo ile la le masofa malai tu lang yo Australia talo fa King George haleluya o amaile ia vi ia le angale ya tu le atua e fa tele to tapua inga mata mo fie na ilo mata mo fie malo si ola o tu talo manuia me o mai fo I fia tu tau nu fia mai fo I fia tu le fai au Be ia praise God. Ia if I've time was felo ingo te lo fo le fala vela tua I tala le maftanga o jo I Australia ia o te lo fo po o sul fai fi au le loli ia po o sul e fai nga luenga alo fa tu tele mo le fa tonu ia po le fai fi au hallelujah tai o le water flow ministry tu pai Albert White semo city Ia leli ia patalo matu ia wai haleluya po wai hanga ila oma mau familia tu le tua anga le fo ia Julieta oi mastina haleluya praise God oh ele no kwanem ia anga le o le tua ina tina o maftanga I tonu o Hawaii ia ngata fo ileo le tina loto tele martina tatalo tina la unga martina talai haleluya ya mau Samoa le au pepe ia ile anga le leo le atua ele ngata fo ilea por chai ia mona tu ile tfunga ia fa mo ia tu le atua il fai fi au ia soani fa soani felangai haleluya le toa mai le tua moa ia anga le atu le atua praise God ia mo le au I tono o America vi ia le anga le atua il maftanga le neita yao ia le ma moli to lo fa anga le upil sunga ia preta Mikaele preta haleluya mo uto mena tele le ainga I Samoa vi ia le fa time mo la to talo ia vi ia le ba ia fo inga luenga per fatino mo to no le olo ia vi ia le praise God fa mo ia to le tua ole ula le te ula ai ia mo le ato lo fa anga ia fa manianga mo fa tua ia ta ele haleluya fa tua o upper amor le tamara au fa tua praise God ia ile anga le tua fa tai mo le ula ta ele o te ula ia nei o I Wellington vi ia le ia fa mo ia tu le tua ia ono le tai au mo le afionga pa ia mo le afionga pa ua le tua fa malo sei o le areto mo le waina hallelujah praise God ia ile areto tofi masina taitasi po asa taitasi fo to is farsa ole areto le a ilo ona e tau mafa ile areto le ole waina le I tonu I ole nganga pa ia fasoa mo oi fasoa mo au fasoa mo I tatou ina ia manuia le tatou samaringa tutuli male afi awina atu ina ufanua haleluya le o mangele I tutonu o le Global Kingdom TV haleluya awina fatasi atuai ia tatou pokalame fatasi male ngaluenga ale praise God word of new life ia atoa fo I malunga le YouTube ia te maua nei awala ese ia po fera mal betu si elo lima nei taiao na lo anga ia tuai tatou pokalame nei tu lima le afi vi ia le praise God ia faftai fo I hallelujah mola o tu talo ia wa malosi ai mawai fa malolonga le atua mawai le fia mai le li te lo a umar tatou pokalame nei tu lima le afi vi ia le li ia pe amba se afai tu la ona to awina tu lo tatou pokalame ai mainu e mamao le ala ia ona lo fofuai e mamao esel mea haleluya la lai ia le sunga ia Mikaele preta ia mamao es fo le be utea ia
e mamau ma ina ilme e le studo ya e tatalo mai foi mo le alata sau mea uma i le mana o le toto tamai mamoe a mahe ar tatou po kalamelea ia na awina atu leo tatou po kalame o tali mafasili tutu lima le a ai mainu e mamau le ala ia le ali man tau pe tau sulfitu au eskielu le tatou chen foi pe sulima o oile ia po ferme la ngata tuai ia vi ia le tua praise God fangata mal foi pe sufa e lua sufa o mai foi le fionga le ali ia tau o fa pe mai sulono o oe na foi le atali o tangata ia e avane se la au tasi matusi ai mo yuta ma le whanaunga Israelu o e au i te ia. I le avane foi se la au, se tasi la au. E tusi ai mo Iosefa o le la au a Efraima. A toa ma le ainga uma o Israelu. O e au i te ia. Vi ia le li. Praise God. Ma na ia le ua. O le whatonunga le whatonu mai whatonu le tangata o le atua. Hallelujah. Hallelujah por fatonu ya te oe fatonu ya te a. Ole yayo eskielu il taimi o ivi mamango. Ole ata ole faali atu eskielu ya Israelu. Le matu tu ma le ayo se ola fa le anganga o Israelu. Ua alu fa sapasui le olanga o Israelu. Ua soona o le olanga o Israelu. Susolme tonu alero samali mai. Hallelujah. Israelu le tino. Ale makua hoki ale tangaka. Tareso se Israelu o le tangata. Hallelujah. O ilalo o le nuu le o le atua. Le nfai atua i le atua ya Yakopo au taupi ima le angelu. E leto ingoa o ya Yakopo. A ingoa o ya Israelu o le Perenise. O se ua tau wivi i le atua a toa matangata ma ua manu malo ai. Ke nese mta upe tosu malua e te maua ai ia lea vainga, praise God, i le tau whai uiunga o le savalinga ia kopo foi mai ia plapana. Lea la o whai ai e le to ingoa oe ia Yakopo, ingoa oe ia Israelu. Tala no ya Israel le winga o le ingo Yakopo o le Perenise. Vi ia le atua. Hallelujah. Tau abe i le ao le atua. E lalo fa malu malunga apa au o le tala le lei. O le anga le lei fa soa o le atua. I lea taimi ma lea taimi e pei o le upo le atua na fa ilu tau perosu malvalu o kenese. O te iate oe. O te tausia oe lua sumalvalu fa upa sumalima. Hallelujah. O te toe whafoi na mai oe le nu nei. Se i au whaia ia te oe, ma au whataunuina ia te oe. Le mea na ou whaiatua ia te oe. Vi ia le li. E whalongola oe pea o ina abe oe le atua. Pea o ina taitai oe le anganga o le atua. E mana ole atua e whātaunu uma mea uma. Na ia poloa ia te oe na poloa ia Yakopo. O lana poloa inga foina ia te au. O lana poloa inga ia te oe. So se tasi whoever accept Jesus as his personal Savior and Lord. E iai a ao o le atua. E iai le anga le lei o le atua. A faifo i e sasa. Hallelujah. Alanga e sasa o ele atua. A fai e sasa o ele utama e sasa o le alofa. E fa pena le atua. Na te sasa e tusa o lana fionga ya tabita. Luar Samuel lom ta upe fitu aron fa upe sulua sultonu sulfa. Tabita ke le fai er fale moa e fai lo watali. E fai lo watali i mo watali. E fai a umona tama. A fai e fale tonu leolanga o ke sasa. A fai e le falongo mai o te sasa. O te avea i tangata sasa ai. A le fa mahoni a le atua.
o le sasa lea le atua le ia i le tusi lea. Le ia i le profeta le o eskielu. I le tafeanga i paperonia. O le al tafeanga lea. O le sasa le atua i a yuta. Haleluya. Wa uma na fatafea le atua Israel. Wow. Wa ingo a le atua i a Israel. Haleluya. Le nu ule alenta ita i mai winga o yero poamo. Haleluya. Mai tau mawhai e wha. Le anga ma fau o tangata. Ma fase se filifilinga tangata. Ae na o ia. E tau la iai. A toa ma le ifo i tupua. Haleluya. O le tangata o yero poamo. Ia le na o le temin fata fea ia Asuria. Ia wow. Ele o toi manatu ia ili atua. Hallelujah. Praise God. Vi ia leli. Lawa ave o ia Asuria sasai. Ele ia se fai atu le atua koe fafo ia mai o kou. No. Pau ale o le nuu na fai ili atua. O ke koe fafo ia mai o tou. Fitu se fulu tausanga. E ave o tou e papelunia se sasa o kou. Hallelujah. A le fitu se fulu tausanga. Ona o tou e au mai ale o tou. Ele stangata le atua e tala pelo ai. Kau le ala waka ape solo Israel. A le nuu lea. Le ai lalo le va inga. Le lalo a ao. Ma fofonga o Yehova. Hallelujah. Le wa awina mo profeta lea. Alo e tala no ele nu. Faiatu ele nu. Hallelujah. Le mele wo faiatu ai. Tangata uma wa olaya i Israel. Ia lea la wa toe mau i profeta lea. Le aba noa e vava ai ai Israelu. I le alofa tu noa o le atua. Maka o le sala lau solo i so se mea Israelu. Elenga Asuria. Wai oi tono Persia. Wai to tono metai. Lenga onu o le sa pule ai Asuria. Lea la wa pule papelunia. Uma papelunia. Aluatu metai. Uma metai. Wa aluatu foi ma Persia. Hallelujah. Wa mingo fatasi ai o Israelu mayuta. Hallelujah. Famailo le atua Israel eskelu. Tangata uma o yuta. Amenila au selua. Ya e faya onila au selua. Au maile isila au. Tau ole la au yuta. O tangata uma o yuta. Mae. Hallelujah. Wa mafuta mailatu. Ia e fusifusia lefa belfa yupure ai. Suma fitu. Suma leono. O oefoina le atali o tangata. Ia e avane se la au setasi. Matusi ai mo yuta. Male whanaunga Israel. Le la we whanau mai. A mai le la au. Tusi ai le ingoa I uti a yuta. Kusi uma yangu ulaeo mai kongo yuta. Hallelujah. Mae wa au mai I a yuta. Mae wa fiafia I a yuta. Taofi mai ala au le ne te ua misi a oe. Au mai seisi la au. Tusi ai le ingoa Yosefa. Hallelujah. Praise God. Ma ilato uma oe au ia Yosefa. I ia le atua. Le whapea mai isi lotu. Hallelujah. Fa mai ole ngole ole tusi lea lato lotu. Ma le tusi lea le ai. E logi kusi angiloku le mea lea. Ole whanau le atua. O tangata au tua i e tolua o yuta ma Yosefa. E ala lan tau I penia a tau I Efraima. Leanga o tamai titi lea. Na whaalava I nunga lima o tamaloa. Ina wa mai e Yosefa. Lana whanau e whamanuia e lon tama o Jakopo. Na mai fofuala I e le tama o Yosefa ia tamai tia. O Manase ma Efraima.
Tau fi mai ia mana ia. Amai tu tonu ai i le 5 tamatau. Ia Manase. Haleluya. Tu tonu ai le 5 tau anga vale. 5 tamatau. E tu uai ia Manase. Le 5 tau anga vale. Ia o Manase aisia. Le 5 tamatau, 5 tau mana. Na te ilo 5 lon tamaa fal mai lungo. O lana whanau. E sausao ale 5 tamatau. O le 5 malosi lea. O whamanu ianga ia mo le umatua. Alu atu sao ale 5 anga vale o soilunga. O Efaraima. Awa Efaraima e laititi. Ai o teimi sawa Iakopo. Mala Iosefa malana whanau. O le whaingale o 5 tamaloa. O vai mai. O le whaingale o 5 tamaloa. Tu le anga vale. Tu le 5 tamatau no le mela ye le 5 anga vale. Le 5 tamatau le sau yo. Tu sa o ia ia tamaloa. Aleluia. O tau maua mai. Na latu Iosefa o lona 5 tamatau. La e ua tuai ia. La e tuai ia tamale o Efaraima. O lona 5 tau anga vale. La e tuai tama o Manase aisia. Sau sao ale 5 tamatau o lona tamao so inungo o le 5 anga vale lea. 5 tamatau le na aisia. O le whamanu yanga na o le umatua. Ai sau 5 o tamaloa. E whasalave i whapea. O e tau tiro mai au 5. O le ata o le satauro. O e tau wawai mai le kolosi le au 5. O le ata o le satauro. Vi ia le ali. Praise God. Hallelujah. Awa abela le manuia foi menta malo o Iosefa soli. Dad, koe fai au 5. Please. Ese meanga ia tamaitina. Wasui mai au 5. Aleno o mai iyo e whapenga a. Whamaita malo i ako pole ai. Emanuia e Efaraima. Iyo e. Rona winga o whamanu yanga. Whaulu matua. Leo wa alu i lunga o Efaraima. A whamanu yanga whatamala i titi. Leo wa alu i lunga o Manase. Ai matua Manase. Tai pe ya e sauma yako po a. Ile faonga. Agora wali na fao. Usa ole fao tangata tawini, tausinio, finau, manu malo ai. Praise God. Lena faye Yakobo ma Esau. Hallelujah. Lewa famanuia ya. Le ala tatalatu ya maua mai. Hallelujah. Tusi le sila au. Tusi mo yuta. O yuta. Ole tama lea. Aya, o ia lea o le whamanu yanga. Ana le maua e lea le tamaititi lea. Fai mai lea ila na tamalo na wha. Ua vivi ia e lo roto ia Yehova. Amene. Ele i vivi ia lea ingi kamaiki ia. Tamaiti na mua lua lo na tolu. Ai fato a vivi ia lea i lea tua. O le winga la le ngola kamale o yuta o le viinga. O le leona ta anoa yuta. Ioe. Poa mea na ngasu ai leo langa o yuta. O le tangata leo le whanau alea. Hallelujah. Na tofi. O le tangata fo ilea na mafuai na whai tula fono ya Israelu. Hallelujah. A whai o oe o le kamanga whai lo ko rua wa mawala u whangau. Hallelujah. E koe whai le isi o ko rua mawaila u whangau. E ave ale wha mua. O le tamaititi ala na whanau na mai ile tinalea. Ile tinale waianga leanga iai. O le lua na ngofo lesi fafinge. Wala ngai koe ngofo lesi finge. Waianga leanga le finge lea. Hello? Lea lau fai mai lea tua. O manuia uma ama whamua muanga o mea uma. E maua el tama le fine wanga leanga ina. E se le batautia o lea tua a. So tangata te anga le anga iai. O le tangata na e toi fasia ai oi. Le anga wala ia o le atua. Tusi le o le la au. O le ata o yuta.
tusi ai le ingo yuta ma e ua au ia yuta tusi le ingo Iosefa le isi la au o le la au le a Efraima le anga Efraima e tupu mai ai le nu o Samaria o Efraima o lona laumua Samaria na laumua ia i le nu o Israel o le nu o Yuta ia e vaaima ia whamolmole la ngalo whaisinga a numi le telo taimi o Yuta o le tofi a le au tavita haleluia lesa wele nga whaia Aperamo e saua e tau mai ia Yesu Israelu haleluia ia o lo lato laumua o Samaria i le tu i matu a o Yuta i le tu i saute o le laumua o Yuta o Yerusalema a le laumua o Israelu i baenga esfulu e laumua ia Samaria e nofo i totonu o le nuu lea o tamale o Manase Efraima i ia le li lea lau fai mai tusi la awelua haleluia na e tango le tu fatasi lo waiga o le ata le tu fatasinga haleluia tu fatasi haleluia e iai le aso e fai ai manu e ta Samoa lo uso la wo haleluia na tangoa e te mataulia la e te le tu ainga e se fulu ia male tu ainga e tasi haleluia o Yuta ma se vaenga o Peniamina i tu ainga e se fulu ma se vaenga o Peniamina la eoanga e le south a le north a le vaenga leo le south o se vaenga na o Yuta ma Peniamina sau le o Peniamina le e Sayopse le ingo le e tonu Yerusalema o le nu o Peniamina o le nu o Peniamina le nu lea aya tu fatasi e lea tu a praise God le mea tonu ale sa tafe ai le vai le ana latu ia tavita e luatu le nu lea la au mai le lea aya ai famai ia tala tangata Sayopse ma tangata Peniamina tavita se ilonga mau ke kawaso se ilonga o pipili e ngofo inga sa o mai lea io e le ai so wa vangoa le na fa mauni ai ile chai awa yo apo na o sofa ia le malolea ina ua oso atu tonu me fo ia io ala vai le awala na saunia ai sea o le nu o le vai o le onga to tonu leo Israel wa toa mai persepa e tau itipera e tau itanu tanu e tau mai persepa o le onga to tonu lea o le aile o Sayopse leo wa ingoa nei a Yerusalema o ina mana o tavita hallelujah praise God ona o le Vaitele hallelujah e uina maua lalo ale mana onga leo tavita ona e anono ai vai le na so ia tavita ina wa maua e tavita le ailea lo ainga o le ata o le naunaunga o le tangata ona o le ata o le anganga pa ia tala noa i le vai tala noa i le anganga pa ia tala noa i le anganga pa ia ea fatula ia ai fa manu yanga umalama marmata ngofia o le atua pe ai ate o le anganga pa ia tusi le isi la au o le ingoa o Yuta ma tangata uma o iai o le isi la au tusi ai le ata o Iosefa atala noa ia Iosefa o lana whanau le tama lea o Efraima ma le tama o le la tusi ai le ainga o Efraima ai sea langa o ile alia e mai ai le lau mua o Israelu mai a Efraima vi ia le atua le lau mua le ta o Samaria ia vi ia le ali ina ia lo wainga sa vala sa sala lau solo nu ona e au mai ale lo li mai tasi la au
lo ainga a whatulanga la auia o le ata o le sātauro 𝐓𝐔𝐔𝐔. Paua le o le auala e te lua so o whatasi ai. Lo uso o lua vala. O ainga o tau whi ainai. O lot vava mamao. Fai mai le tusia 𝐓𝐔𝐔𝐔 ta upe wha. Wow, wonderful. 𝐓𝐔𝐔𝐔 ta upe lua. Praise God. Aolon fai upe sfulu male lua. Male sfulu male tolu. O foi sa vava mamao. Wa wha lata ina i le toto. Mai fea. Mai le sātauro. Nu usa vava mamao Israelu. Mai uta. Aya. Fai mai tango e fusi. O ilo lima la au umaia. Fai mala au e tasi. Tasi ale au wala i tenu 𝐓𝐔𝐔𝐔. Na to 𝐓𝐔𝐔𝐔 ai no uia. Ua to 𝐓𝐔𝐔𝐔 ai no uia. Ole la au ole sātauro. Alo? Alo? Fai tau tual fai pule sumal fit sumal malu. Ia e whaapopoina le tasi. Ia fai mala au e tasi mo oe. Ona avea leo o la au. O ila ua mala au e tasi ilo lima. Lea. Wau ile lima ole ha. Wau ile lima ole atali ole tangata ole akta o 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔. Hallelujah. Le la au le tau wa Yesu ilunga ole la wa sea. Ia mau ole fesota inga ona tangata. Foi me Yesu lava na fetalai. Yesu lava na ia fufonga ina le upu. A efia muli mai atea. Fa fiti ia te oe. Amoro sātauro. Muli mai ia te. Amoro sātauro. Muli mai ia te. Alen fatino Yesu ilunga la au. La au ale ole mana onga ole la au. Kill the flesh. Crucify the flesh. Fa sātauro le tangata tuai. E aona whasa taroina lo tatou tangata tuai. Tatou vava iatu i le atua ma na whamanuianga. Hallelujah, lilingi mai o lunga mo tatou lunga. Whamanuia i le atua. E vi ia i le atua. Vi leli. Te whiu su e se mea te lua whisota iai. Ale wailoa, malo uso, wa mea, wa tutupu, wa ni whawhita uli, Oani futia mani mea mo tutupu i le vao oe malo ainga le vao oe malo e kalesia fo i mai e whasa tauro le tangata tuai. Ale wha mai Yesu ia eskien tu fatasi la au i lo lima. Hallelujah. Fai tau tuor fai pule sumalu. A fai mai fo i tangata. A fai mai fo i tangata o lo nu ia te oe whapia mai. E te le whaali mai ea ia te ima tau le winga o ia mea. Ia e fai atu ia te ila tau. O lo whapea o na whetalai mai o le ali i le tua. Whaauta o te abele la awa Iosefa. O le ua i le lima o Efaraima. Mai tu a inga o Israelu. O e au ia te ia. Ma o tu ina ila tau e fatasi mai ia. E fatasi lama ma le la awa Iuta. E avea fo ila tau ma la awa tasi. E fai fo i ma la awa tasi ilo lima. O la au fo i e te tusi ai. E iai ia ilo lima. Io la tau luma. Ia e fai atu fo i ate ila tau. O lo whapea ona whetalai mai. O le ali i le atua. Whaauta o te aveina atu le whanaunga Israelu. Ainu ese. Walato wo iai. Ma o whapoto potoina mai. I la tau ai le tu. Ai le tu ma le tu. Ma o au maia i la tau. I lo la tau lava lau ele. O te whaia fo i lo la. Whaia fo i la tau manu. E tasi le lau ele i le maumau Israelu. O le tupu fo i e tasi. E whai ma tupu i a te ila tau uma.
e le to e avea I latou manu e lua se le manga ia 𝐓𝐔𝐔𝐔 ngu ai o le ale winga o ia kale ke fai mai ai e se Israel se kako wa o le yutar tangata le eskiem o ia me ele fe kawi aya ma ai le fai ai le tua faka ape Israel wa ai au mai yuta e no fo fatasi a yutar tafeana ai mata le fo Israel ia wa pai solo I lunga fo ele wa tutupu fatasi haleluya te lor taimi na o ese ile nur taimi o le pulenga Persia ile tupu o kuresa taimi o kuresa le tupu taimi na atofa ia kuresa o ilato uma o totono o lo malo ua fatonu wa wele atua o Yerusalema o ese le nu leo o Yerusalema te le se fasaulo tonga sa iai inu ole la langi le tula I mai o kuresa ai mai se lava le nu filifilia o le atua Israelu mayuta lea saka ape aya watu ele atua ile lima etasi o inko e foi mai kafeanga e foi fakasi mai yaka ngaka I wa mingo fatasi mai Israelu matangata o yuta haleluya le wo foi mai mi ia le ali alewa failo Yesu ilungor sataro ai fia muli mai ya tia avelo sataro muli mai ya tia sataro le foi entato fsota le uta mai ya te ta uar ka makua por fe awale tu le taiao haleluya matautia le tu o ami sanga o ai tanga mai o ma o a upu fela wai lo wainga uata pena ele atua e ala ya Yesu Keriso ilunga o le sataulo fai mai o lo toto o le toto foi o Yesu Keriso o fesota ya ye na bala fai salwa bala ma umatua ona o le falongo o mai le upo le atua ya te oil nei taiao fa sa taulo lo tangata tuai fai se fesota inga ile nei tausanga fai se fesota inga mata mo fia ile nei tausanga haleluya mai fea la awelua tangata I lua na bala fa sa taulo lo tangata tuai awete fa peane e amiotonu ele ai se amiotonu ilalo le la o tato wa amiotonu e pispisia e pe ole I ole mai fa mai tu sia Roma lo ta upo lima e valua a lima o fa upo valu haleluya ole toto fo yo Yesu Keriso fa iba we na praise God wa ta wa amiotonu wina I tato fa mai Isaia o tato amiotonu e pispisia ai fa mai Roma haleluya o le toto fo yo Yesu Keriso haleluya wata wa mi o tonu ina I tato tau pe lima fa upu e valo tusia haleluya o tusia aroma vi ia le atua lo wainga fa sa tau le tangata tuai o le ata le o sa tau le tau moli mai ivi mamango sa mamao sa le ai semea sa batua matutu sa itunga mau ai fa mai le tu te langa ina o tau yo tau tunga mau ale mana onga fa sa tau lo tangata tuai haleluya fa sa tau lo tangata tuai ina ia ta yai le maftanga va la lata male anga pa ia ma ia tu mau ia te oi lo mutu lo fufonga malo mutu le vi inga e ave ile atua ele angoa vi ia le atua praise God fa vole lo sul fapo ile tu polnu o lawa au na foi o tavita e fai o ia matupu ia te ilato e tasi foi leo ma moi ia te ilato uma e sava vali foi ilato ia ufa masinonga
ma tausi ya utula fono ma lato faya lato teno no fo ile nu una ofo ina ya Yakopo la mauna sa mawayo o totama lato te mawai o ilato ma lato fanau ma le fanau a lato fanau e o ile favavau e fai fo ila o no tavita mo lato wali isili e favavau o te o sia foi ma ila to le feangainga e manui ai e fai foi ma feangainga ya te ila to e favavau o te whanofo mawina ila to ma fato se le ina ila to o te tu foi lo manu ya te ila to e favavau oka osi le feangainga e favavau ma le tupu e favavau o yo tavita. Hallelujah. Il taupo mua tusia matayo. Praise God. Hallelujah. Olo tanoma ya tavita ole atali ileo ole tamale o Yesu. So vai tau tuale. Ole tusi ile ngafa o Yesu keriso. Ole atali i o tavita. Ole atali i o Abraham. Oka ka ile vale le la kakoro. Yesu geriso. Ole atali i o tavita. Ole atali i o Abraham painga. E matautia le atua. Lo wainga. Hallelujah. Lo tala noa mai. Hallelujah. Ya te oe ole Israelu ma le Iutaia. Hallelujah. Wa tala noa tus paia na tapena ina le tupu e tasi. Na te tapena ia tu fatasi le la au. La au e lua. Ai tau na tu fatasi. O le akta o le sa taulo. Hallelujah. O Yesu geriso. Praise God. Le sa taulo le ata te tasi ai. Ta te tasi ai whawhea. Ina ua e whasa taulo ina. Lo tangata tuai e le whasa kaulo e sesi. Langa e leilo ar kanga mele anga ilo wolanga malo wolanga. E leilo ingar kaka me anga ke vai ai mau vai ai. Leilo a esi kanga me anga ke mamaso ai mau mamaso ai. Me anga ke fasa salapa ai mau fasa salapa. E leilo a esi kanga. Aya fasa tauro la mai oe. Fasa tauro la mai oe lo lama tangata tuai. Mai Paulo o au o te tui e le pei o le tui le matangi. Kwa inga kui whaka o le shadows pa. So tui. Kui polo kui soa i. Ngā mea ka o le. Ea. Le leili mol fai au a. Mea ka o le shadows pa. Tui le matangi. Ioi. Apakaki ange. Ai a o le kai me apakaki er kakalai fusu. Ele la vea. Hallelujah. Lea, kongi o ye whapenga. Ele la vea se mea ele mea tu ile matangi. Ai au kui ale pepelo. Te tu ia ai au mo fasa taulo le pepelo suafa o Yesu. Le nganga le anga le pepelo o wese. Le nganga le anga le wha walunga. Ba ke kama e whakau kau kui wha walunga. Ile suafa o Yesu geriso. Le nganga le anga o le a. Fai ka anga ma le mulilua alu fuar konu o lesi ka ngaka. Ta lepe. Toi faor sa taulo keriso. Vai ke koi ia. Ma mention le suafa o Yesu keriso. Ke ilo le leia me le anga nga oi. Le olanga le anga o le nga oi. Ia te le o tatou e. Fa aka le nga oi a. Ia leo fai mai. Fa sa taulo le tangata tuai tusi. Fai mala awelua o le ator sa taulo. Praise God. Hallelujah. Tasi le tupu. Le anga o le alo le atua. Hallelujah. E mai atavita. Praise God. O lana tala le atavita tavita. A se selo watali o te fatonua e sasa. Hallelujah. A ele ma vai. Ele ma vai la fea ngainga. Le fea ngainga o le ola. Le fianga inga le wosi lunga le na fai ya noa. Noa. O te tuina le fianga inga o le nua. A le nua le na. Ina wa. Fasia ke riso ilunga o le la au. Hallelujah.
o le ata lea o le nua o agaga e fitu o le atua fai mai ai tusi Sakaria. Haleluia. Fa mai Sakaria o agaga e fitu o le atua ua aga i atu I le lalolagi. Vi ia le lua. Ao ina taia ele ngata ile na e whalongo tala Ioane. Ua tafe mai le toto Iona au. Ua uma atu le toto. Ai tafe mai le vai. Praise God. Ina ua taia la ele la. Ona alia ele o le nua I lunga o le satauro o Keriso. Le satauro ale ele na iloa I taimi o noa. Le whianga inga lea. Le whianga inga lea le ntoe va aia Ioane. Fa mai wo uva aia le atali o le tangata. Wo uva aia le tangata mai ana muao naso. O lo nofo I le nofo ali mamalu. E si o mia e le nua. O whaalinga na o le toto pa ia o Yesu Keriso. Le toto le tongiola. Le toto le whamangalo ina o itaua. O lunga o la awelua. Hallelujah. O le sotanga o la awelua. Praise God. O oe malo uso atangata. Fale leia o lua I lunga o le ala a o tato iai. I lunga o le savalinga pa ia le whana ua le atua. Whamanuia le atua ia te oil nei taia. Mana watu le atua ia na whamanuianga. Praise God. Avele sila au tusi le ingoa Utah. Avele sila au tusi le ingoa Israelu. Ma ilato uma o ia Utah ma ilato uma. E te iloa o le Utah whaleanga. Taimi wa etalia Yesu Keriso o le Israelu. Hallelujah. O le tangata o sa Utah. Lo wa inga o le Israelu whaleangana. Hallelujah. Wa fai tavita matupu ia te oe. Mai le taimi o le nofo inga tavita o mai ilo nā tari. O lo nofo I le itu tamatau o le atua e whawavau. O le Israelu whaleangana. O le Yerusalema whaleangana. O le atali whaleangana o le atua. Ina ua tanga wa I mata whamawala lalo. Whasataro ina le tangata tuai e pe o le uputu whatasi la awelua. O le ata o le satauro Yesu Keriso. Tama whaftai lau upul nei tai au. Whamanuia le awina o lau savari le atafa maleitu. Anga le lei o aise tasi le ali o iaise mai le nei tai au. Ta talo le ali I e iou whalama I lunga o le satauro. Malolo. Whamalolo I lo suafa Yesu. O aise a inga o mafatia o na le malanga le maliu ma le oti. Whamawhana le anganga o la wafio. Kama masi o mia e le toto le tamai mamoe. Ina ia na langona ina o ia o le tangata manu malo. O le tangata taua Keriso. E uina whetai ai ma ainga ese le ola nei. Le malanga le maliu ma le oti. Ai manu malo pea lo na olanga. Whamanuia lau whana. Waifo I se ainga. Hallelujah. O fale tonu le lado patiting o le lado tupe. Hallelujah. Mo nai whanau ma le ainga tama. Wa esi la fia mea uma I le na ainga. Hallelujah. Ia le pa ia lau o fio ia au whamanu. Whamanuia le au nanga le Global Kingdom TV. Ia lo wanga le leifa o loa ina fa tamao ainga ina. Fa feiloa I ma fa lau au na. Hallelujah. Ina ia iai pea le manuia o lau fio I tonu le nei au na. Fo ia te oe le vi inga. Fo ia te oe le whamanu ma le whanetanga o mātou loto. Ona o Yesu I le nei tai au. Amene, ma amene, ma amene. To God be the glory. Forever and ever. Amen. Veao Bine se feao Momoli mai se nu mamao Manatsu I fo Ilo uloto Ia o fili male moto Soy manatsu
qua là cha phía ngài ngài ô io e ya oi e mucha ono wa lofa e pele oe ilo ufatu lo mana o te no foma o la Yesu lea na e fina umai ai le utapa a etasi e faia me umai te fia ai Delio Yesu 𝐓𝐔𝐔𝐔 se muli muli ia la volo masai Lobo e ai Yesu ile ta amilinga ole wili mawalunga ulo walofa e ai lava ia suma malule sami so alea Manino puna bai Uatilo fia le alititai Wa e bauia Ole masai Neolanga saso ona fenumia O la Yesu lea Na e fina umai ai Le utapa a etasi e faia me umai te fia Delio Yesu 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔 o se muli muli o ia lava o lo masai o la Yesu lea na e fina umai ai Le utapa a etasi e faia me umai te fia Delio Yesu 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔 o se muli muli o ia lava o lo masai